I'm hoping what I said could make you change your mind. Though it doesn't really matter when my hands are tied. I'm trying to walk across. Aji tu poila gari dhola bole jai ase. Gari dholai lobo etu piche te hi bazar te bi ola bole ase bahar te. Particularly etu bhai choto wala toh tai chow bishi khabole mon ase koina koa ase. Hospital te thake time te etu para tai ke chow khilabole loi jabo. Aru moi bi T-shirt duita tinta hi anishe. Etia toh ek hapta nishina thaki bole ase, etu para T-shirt khan sabole jabo. Etia gari dholai ase. Sabi, notun banai dise. Kiman hoile bi servicing te para sapha kurai na. Notun hoi jai toh. Gari notun bi purana nishina hi lage. Etu hath para hi dholai na loi na bera toh, sabi. Ekdum shining, shining hoi jaise etia toh. Sabi, etu poila moi laga bhuini ke massage kuri dise. Aru moi ekdin koa toh, etu ase kokai toh. Etu thing khan ki ki bikha toh moi laga bhuini bi tai para massage kurina aram hoise. Etu para aji bi aru mari na finishing kuribole dia la ase. Toh etu aha toh moikhan laga aji grandmother toh tai bi kuribole ase aru moi logote bera toh ekta ase, tai bi massage kuri dibole ase. Piche te tai etu massage kura khotom kura piche te moi tai ke interview nishina lobo, tai ke huda hudi kuribo, kina kina laga, kina kina laga massage kure, etu bi tai explain kuribole dibo aru tai la details khan koi dibo, so that apni khan bi Tuensang te nahole Nagaland te alag jaga te thakile bi etu nishina laga thakishe koile dawai bi lobo, hospital laga bi hoile bi massage kuribole la bi alag thake na. Toh etu massage kura laga toh tai ke ahina massage kuri sabole pare. Toh etu details toh moi massage kura khotom kura piche te koi dibo de. Tai para khud kobole dibo. Hey, barish thik giri ase. Ay, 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 hey. Moi toh bishi khushi pai koa barish giria toh na. Apni khan kiman jon barish ke khushi pai? Rain lovers khan comment kuribi de. Moi toh eneka barish giria toh bishi khushi pai sabi toh. Afsos bi ekta ase, clouds thakia toh hoile bi barish giria toh na. Aru ena barish girise koile moi rati te bi ketia barish gire, immediately eni moi ghumabole mon jai. Blanket bhitor te gorom gorom ghumabole mamuli moja nahoi de, ena barish giria time te he. Acha, toh age te moi koa nishina, moi laga brother, tai tu massage khan ki ki kura tu bishi bhal ase. Koa nishina sabi, doctor lote jabole laga bi thake, dawai lobole laga bi thake. Etu tu lobole ase, doctor lote bi jabi, dawai bi lobi, hoile bi kunba thing hath bikha khan, ena khan, kunba tu massage kuribole, khun bia ki ki massage kuribole laga bi thake na. Toh moi bi koa nishina hospital te para bhal kuri kena, dawai khan ki ki khan bi energy regain kurina aise, alag alag bemar thaka bhal hoina aise, aru thing khan bikha tu tai para massage kuri dise, bishi aram paise koise, moi la bhuni tu thing khan bikha tu, joint joint te bikha tu. Aru aji bi ekbar massage kuri dise. Etu nimite moi apni khan nimite koa ase, kunba manu khan eneka najani kena berai thakibo bi pare, ulta Tuensang te thakina Dimapur Kohima dur te bi berai thakibo pare, etu khan nimite koi dibole ase. Toh tai para kina kina laga, kina bikha laga, ki laga massage khan kure, tai para explain kuribole dibo. Aru tai kote thake exactly location etu kobole dibo. Toh apni khan Tuensang te na etu jaga, etu colony te jana hudise koile, tai la naam koise koile, eni jani jabo. Toh brother, apni la naam poila koi dibi. Aru apni kote exactly thake, Tuensang village kuntu colony te thake, etu koi dina. Apni ki ki la massage kure, etu koi dibi. Thank you. Aji eneka Yimkhiung TV ami jon log pai kena bishi khushi pai ase. Ami laga naam Yimkhiung Chaba ase, aro Chang ase. Ami Tuensang village CK laga ase. Hoile bi ami town side te Laigat Lambo koina TB hospital colony te thaki ase ami. Sob manu alag alag jaga te bishi dukh kuri ase. Dawai khan hi use kuri ase. Dawai para bhal nohoi kena aro massage para bhal hobole laga bi kunba toh najani kena bohi ase. Etu bimar enika ase, matha bi bikai thakibo, aro khurai thakibo, aro etu tar laga backbone te bi bikai thakibo, theng hath muri thakibo, aro yate lips te bi yate bikai thakibo. Hoile bi etu sob ami khan laga khun rasta nerves te kuti kuti enika hoi jai. Aro etu enika hoi kena kunba toh bishi serious hoi jai. Aro kunuba toh etu bimar toh stroke bi hoi jabo. Ajikali ami stroke patient bi bishi sai ase, etu bimari ase. Aru etu para thanda bi, bimar etu para thanda bi hoi dibo, aru gorom bi, bishi gorom bi kuri di, aru backbone te bi bishi bikabo. Etu kidney bimar nishina thakibo. Aru etu bimar tu ami khan massage kura nai koile tu ami khan norom jaga te jama hoi jai kena etu khusi jai, khusi jai kena etu cancer bi hoi jai. Aru bishi bhag stroke bi hoi jai. Etu nimite etu bimar tu enika ase, etu para parile osor manu khan tu ami bi eku likha pura nai hoile bi etu bimar tu Isor para ami ke question ekta dikhai dia nimite ami sob manu ke madad kuri ase, sob manu ke ami hat chui ase, pratna kuri di ase, eneka kuri kena ahi ase Tuensang te. Etu para kunuba bimar manu thakile ami by telephone para bi ami pratna bi kuri dibo, aru pratna kuri di kena ami apnar ke massage kuri dibole ase de koile tu tai khan nijor ami ke bisari ahi kena, aru osor te tu ami mati kena bi, berabo napara bi mati kena ami massage kuribole di ase koina ami koi di ase. Aru etu para alawa dusra ini thinga bhangya na hoile ki etu dislocate hua na, etu khan bi kure na nakure apni? Ami etu khan bi kuri ase, dislocate hoi kena thaka etu khan bi sob ami sai di ase. Thik ase. To koa nishina tai para ki ki massage kuri de etu koi dise. Aru moi repeat kurina koa ase, doctor logote bi jabo, dawai bi lobo, etu sob to alag alag thaki. Hoile bi kunba koa nishina khundia ki ki massage kuribole la bi thaki, etu laga tai para ki koise etu apni mon te rakhibi. Apni khan para hi koa nishina khushi pai kena kiman pare khushi la nam para tai ke bi madad tu kuribo pare. Hoile bi tai tu poisa tu charge nakore. Etu bi clear kuri ase. Kile mane kunba manu comment section te bi hudhibo kiman charge kure kina ena na. Etu nimite aru judi bishi manu lagi ase ena hoise koile comment section te likhi dibi. Ena hoise koile moi next day tai ke hudhi na tai para acha hoise koile tai la number bi di dibo. Oh, malik. Etu parcel de na nai? Take away, order dibo. Take away? Hoi. Saman, saman ne mare na, loi jabo de. Hoi. Etu chow khan pai na? Loi jabo. Sabi, etu chow ase. Etu moi brother aro moi la bhai, moikhan tinjon la ase. Tai tu soup chow khabo koa ase. Tai la tu anai. Aji tu nang. I was in the corner of my mind, got trapped inside. I forgot to look beyond and see the other side. So give me a light, show me what I need. Moikhan thik para khai loi kena ghor te boha khan nimite bi charta plate pack kurina loi jai ase. Colour thaka na nathaka? Ha? Colour thaka? Nathaka. Simple laga dibi, plain. Plain. Gala hi bishi dikhabi. Aro bacha la pabo nai? Bacha laga, tai nimite. Hoi. Tai nimite sabo lagibo. Statement. To walk alone, I guess it's my repayment. Please give me a light, show me what I need. I know I'm blind, but I hear symphonies of your heartbeat. Symphony of peace. Symphony, symphony. Symphony, symphony. Symphony of peace. Symphony, symphony. Symphony of peace. Oh, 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 oh. Symphony of peace. T-shirt duita lobo koina aha toh. T-shirt duita la nam de pra etu sob lobo lagise. T-shirt tu tinta loise aro shirt duita aro formal. Etu pura loina jai ase.